Nyabeta wanjani Nyabeta bako moyo Nyabeta aye Nyabeta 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 mono moya Nyabeta mono moitonga Nyabeta masika mangana Natiji. Ini waikil. Waikil. Sawa. Bian. Ajagan. Bian. Jinaonda? Nada teko Kenya li bunyansi ubuchombe. Aken chinsi yaga. Li telikoli bunyansi chinsi yaga buya. Nada tenye kuturanero bunyansi yogo. At least nere nya ole ndagirishi. Bian. Biashara ya nembiya. Okay. Eprambe liya jiteka connect ya machari. Kere ngongere Nekero ngere liye customer ale koleta naleta tu mungwano li kebi naleta tekere ngento ikere buya kere mungwano li musbati uli kwale konyora bwegasi era naje orodio musbati naro chitali litoko set atete gas ori ataba ante tingo cha bati mambia kuchata ora munanta yole na tete anjenda bakwan wacha igobono gwatiki biashara ya nara sieka aksagi ingiyo gusiekera gonse boni gas nero gwana naba misi nara myo kamba sile tindi kwera na nai to gusieka gwatiki biashara maiga ya maiga na ya pata amo gwaka no ni sit good sa there go champion chambo kwenda ngakioro je so 5 biashara we correspond. Maybe for the start, kete nabo kura mbele bikomo wake bachimkazoea. But naona zimeanza kupika. Aibono ngakioro je ngigeta keine na ande at least. Hata bona iga kila itaji anything. Kire ntombi yake. Products chiri chionsi mbia chire. Ora suguma na chiro chia at least to makora ngaki gochimbo kwa ment. Kwa redi mwana oyo? Kawanera kalinga koro. Sitachikora sana. Tiga mwana ogukina. Tiga ena mwana. Ero kurara mwana ogukina na iga kurara. Atemo. Kano byali toke talinje kwaletera nzikoliri toke no mwana kwaletera. Ndi bona arate bire ngambi ya muno. Ndio maite na maite ko sinkuri ari. Ya mwana makana ero koliri toke bona nende mino bono. Aro mwana makobukina nero takingiri. Kiri mukende. Ndikende la temone nabo ngatingo na gukubure ngali sale so murugi waje. Nakirindo ko seli musubati bandi butuko. Kurati gangu nana kubona kubura. Nde kanyaga igono yogonte amana ngakyo ko seli musubati bandi butuko akogenda butuko ara umere bigandinje. Ara abasubuitwa elinde na inde tutakonyora mama. Nanya kanyora ubururu bwa ikirasi bwa ikiro tariko matena genda ka umumumina njetinda itibona nkorore ga elinde ubururu bwa bopo emambia mama na ya kwani tata gaje lakini mbago iko muntu wegere bintu byonse nyano koboko ko ngori ko bwati yoke gas bone kera kwenda akutara mugoso na butuko na ratiga wetali mo igora amanyense la butuko musubati wetali mo igora amanyense kuro tirende bana kuro tirende la bono itindo ji magosa ale ga bwe ko kera na ndoroje nyore bono mna ni mwabangite nyanja amakanda nje na kwa ibure ngechiri ngoma na gusengo bori ona gakinyera temo no mwana ona gakigita kire ngakende kirege into nana kogotebi bona gaki mbura nyanja igachi etasi mukiro mwabo bali Mombasa na ende ngo cyari bona tali gachi etati komenyora asense muyesa bali
Useke runyo na yura. Igobono na berenga. Tatemo. Ngogenda ndiroje. Tatemo. Nyanjama ngomutumande tauni. Tatemo. Igobono na bere togitengana erati beyi chiko bagaki umwana. Igonje bono timbwa machukumwane muno moiboli. Nanjengo kwane egento. Naye wateba nga onye mama kwane tonye mama roche ngambuya sawa. Asinge njonje bono no mwana ndegaki. Kero nateba tinyanjama mina kagenda. Kutigona aroche ngan sababu kiyakolete kiyamuyire tegabu Nairobi. Ndialenge umana. Kuterende ndoche ngakwa ire serious. Ekerachiete nere buyo muntu gote nje tinda boli amangana umete esabali nere kero muntu akoenda nere buyo muntu kwamanyanya na kwa bikinya na sama sabo na ne rituko lyarire gaki rituko ndira era gachiete igoro maragoba rituko ndira era rero ngogote binari ngingana ki atemo no tarara mwana musubati umino gaiga igwa lakini bana rendo buya gwaikire kuburi ndale gota kobatingo te bana rendo na akora kende gaiga ndale gote birate tebe kene gaki na maya nabugate muchando nje naburia endo kyagira naburi nikikombo uri ngana kino akia jiete rende Mombasa bana gakare nainde bana to base kuirorera Kerambauti anti ya no mede musacha ino musikali yale igo mno koleta fujo ndani ikaransa baba sweetheart lakini to kanga na goto ikaransa sinje anti ya ndu twaminyo kubaka na Al-Shabaab lakini ko cha kwa ngorera ayero beto kajete obayete na odenge kindi kere nyekita brutu mera ntumbara mera ne weekend ekinyi kina kindi kere nyekita this is the doctor's prescription of Mobisa choice akiri bubisa yani woro juwinde kana ori bienda biri ngonya ko disturb yenda biira ni resi bana kwa bani na korona we kisa ni kana nite ke kore buango kisa ni kiana kiate ke soka kagenda dan tikanje ko baro kingantora mtuti na anga ko bwati bali wana na weke matori diko ngona ngerete amana ikwego chitinde tumonto ko ko nya ko rotate move kapucha roof o kwabusa ikisaka niki ino kere nyumba bono rugare kenda chahero ni kama mbili mbwade karuga kama 200 ne besa bono to soka tani to ariranji ndike tasa pairane erinde ro roboti murata ngomuchiwa mutetinga acha ana mutinga nduambeo nanga tuweta gocha na ra ko maganiora neba no muntu nero kwamuire kenyonzi ogingeru dukiyaye asengenjo nga nere ben lakini ndende tigangende ndengelinga kitinga no bwate namba ya nesi nenje ni bwate ya bonde ngendo togokora tigatukwa na sesi lakini ndende tengereli na ninji nengerere kemongana okay bana toko ba wiki rioka by the way be a man etenenere ni tenere tena bona ite tukwa na sisi gorende nande to change birengere nande next time ga kora kitimba sa ku change birengere yayo manya ko change tari jitindi ko change ite tukwa na manga ya sisi okay Tukurigera ligoro nkibona gutarira buno muntu utinde. Ona ena kyo gutenuka pare goro bune getu kwa basi kwista. Pare ne yango kusina ya serikali. Tate pare ne to kwanza mete bole mono ngoi toka. Aje. Nki. Obole mono bwa ine pare serikali. Ora tigana nkyo tere ne. Ebe pake mora. Yo tere ne teka tata. Lakini yo bango kwa ngochi bole kwa function. Once to ire boye by the way. Nki okaraga. Are you crazy? Crazy na kimede ntoya wo. You the crazy. Ya go ngete serie vinge. Ebisonge vinge ne byaki ntebi na kinga ndo cha utata. Tigoma ya topo chafu aka soko na no mondo kwanya go payuka. Chafu ki. Nenkonda direct nje tingo mondo kwa kona. Amoise kengo koliga lyo tulie. Ndende biseke buna nyuga monya kumboka nomboka na tata. Nkirendo ko chandira bante kinyora se batugete. Ndabe ngo ndebe ndo. Nala ko tebi. Obochi niki ayata. Umete njuzi na acha Gusii tata kwande obochi niki. Nyabeta.
tubete ntobwati mogoko CS majogwe aewa masikani na serikali ekogambwa yanya gokunwa egati abamenyi n'ababunge korwe bunge yabo basi korobekana kwe murunganira chimbwa chimbe cyomo Jumbo South Mogrango omo deputy governor bono bako impeach inki monda akolire monda naire gasi agokora asinyuru gokora chibese bale kwa CMCA mbure chine chibese chitolika chigokora magenderero mbaba ete chibese osemeria abana baitomba chigokora no gosemeria kwa baibori chinga kya baroki wa bagendera koriki wa ekeras ya kyanda. The leadership of Africa want my services. I am ready and offer myself to be of service to this continent. Omuraiwe kiama kia ODM Raila Odinga kumochia serikali ya Sogoteba nigegendrete guchanda Bakenya. Ndizi TV Ubwansu Gusii. Oseli mwana obandi butuko na magoso namuna mwagosa ni butuko ero nembe pi tigangu kani pi inze mama mino ko gote butuko nembe pi butuko ere na mangana ama nkyo manene era ro cha gatongo mugaso no butuko igara banta bwate sababu lakini taji kole kana somo sunte ndiri binto bire berom tajiete na yaje ngezo na igara ire ko gara ninyu bwete mo monto ko nyako bigiri bat na ya bamanyi no so no maragyo lenkubi ya barogi mbai yo ba maga ika ga mandu nayo tigagweti bendi aye ocho nereri moko gosana kwa moseria nga abere gesona agabu ya na inde bono tingo kitia bono ratema ino muntu so meto manyete sheria tigana tigakumukya madikumo gosali umano bandi botuko kuchapana Nyabeta because asa yuna goita kera dona ne shida eteyo arafu mwakwanire na mama ndu akwane tenere ikor abante nkia gotebona bono sante njina ko mugulu sembu yali agande imbu yali mbiaende igotu enwe onyo mwire kobera sawa botigara bera mborere no monto mwana bono ntokonya komwire iga onyo kwa mwire onyo karoche gali no morembore tigara buto ya bono mai to ko cha depend on umungima because ndu abera abantu abanene nabo to gwetenenera ndo maite gente kia nekebe egento torakore no komu update tomate inaki yento gete giachite kikabai kana ke maskani rende torokiara no moibori ndori komotegemea lakini umuchi okoba buyake kera at least toromoro chenka gaiga at least umuchi ngobore buyake lakini bono iga maite to konyara kumurasimisha mate incho bera ona ari chinga kichiria korora chire buya achabera abagochiche sawa enje tigaminyoke ngoira nande torrena sawa bono chibwango because ngosoka ndeiga tororenga and by the way to buatan magli Tio chindiro, di mangandiro, di charandiro, di mongo. Aya ande na boko Nyameta kutia ndiro choko fit. Deli charamete ni inariko kulicha. Arafu asa malita uwa toira uwe koma nyani. Auroje kaunga jorafi. Asita iwa senyeta eneli ochi. Aibuwe kwanza wenda ko to kazeli manga. Umeteli manga. Yango tebiga ana muziki ntanya korra lakini bona ngukuiboleta
Mse mama. Ya kastuka kalio kusenaki. Tiga tabi yo kunya kumnyokani naba muro kumnyoki mumura kabisa kumnyoki mumura. Kwanya kora. Yo yeto. Kwanya kora rembe bage kumnyoki kemundi. Kwanya kora rembe bage kumnyoki kemundi. Tiga ko sori bwata tiga ngote bindo mokera kini mbwato bo sawa. Inki kiko chande takera nkuri kya. Njito kora mnyoki ende njengi tari kumnyoki. Kumbe naye no interested in kwanya kontabi ke kumnyoki. Njengi tari kumnyoki. Njengi tari kumnyoki. Nyendira manyeta ngana kumnyoki. Ya ne binte byo kwa nyomukanya kwa muratata. Omo mulori okominyoki tiga kominyoki arabwe. Nchuma ile tinda complain go saying ya mbere ile ketiro komnyoki amu. Apa murango pera ya barabu. They are ready go so a box ya ne bono kwa mankorua soko ruti manye shetani kibono imogeti abanko. Kaya nini nachache mangende tokuni. Jina taje timbo atimuchando. Kogero no muntu omanya bonera kara nyari kweli yeri no manyiro kolini. Bore tigali kinero buma bwaye. Nere tigaro le Mombasa tana ko teba ngamukira gweka. Nere tigaro le Mombasa. Ta. Yebona. Jitimbo ati. Karibu tatu. Karibu mama. Ndiyamu. Makika. Njom, maki. Mbia to. Ya to. Karibu tani. Kanisa. Makika mbia. Ya to. Anya mure buya. Ya to. Mama kotalinze konanga natenen. Nyabeta. Teba ngonya tichi. Biyani. Enche mbiyani. Nakuliri chikoni. Sagiri antevinga chikoni wa. Nanyo ritoi. Natebire rioli gauka. Chikoni narwe tokare. Teba ngo. Biyani. Natebona kuna kode korosi chengi nende nguri kichikoni nende ngwanda tuenge na sagini tauni. Tauni. Ante yingi bange mapema. Nona kinacho kigabaka ngisibiti. Ugo wesibi kwa beta yani. Chianga chukango chenji. Sisi njoronche na mutebi na chamba rake igo. Minyo kengi ore biashara ni tenono chuna mwani ore biashara. Ngina nende tauni. Alida tanoko kongi. Ga ke mwana minto. Teba. Njende bya kabisa ke ngoma bokoyete. Bogi mabona ndo chembe yandi. Akitoli bya. Ndi uyi. Ana kiro chokura ya. Lero nimbo atomogo. Bakumeta kwa chakiro kura. Kai teba. Awachakiro kura. Nasakiro kura. Stress hakuna. Bono stress ni ya kimbotua. Kazi kazi ngumu simana mtu hakuna kazi. Hakuna kazi. Tayo. Niko kwa bere ready. Na bere ready nje no chenga chokango chenji. Niko kwa tena toko soka na yango sokori. Njengi ngoko. Ite to kwanda manonche town. Ali oli gombia. Mtu akwante na sagi ni mwesondi. Agante binga mtu akwante nere. Kamte birende na Nyabeta liga igomete guys mande. Mwendo ere saba ibul nga nura. No tengo te bar mam na maite toratuka. Tena maite. Amite. One na te sagi ni rende. Kamte birende mo kwa mo ripotia saba ibul nga nura. Mete nyatichi. Sometimes ingangu ikire yaros. Yaros Nyabeta. Yoro chikorona akakorete university kobera karafu kwanya orande guseni nchibweka mete gabno stress na bigo goita rais. Stress te goita nya. Ka kinya tichimba ke goite. Ega yabunori ga stress ndi. Mara ho mokawo oli muinali. Mokawo oli kwa hero chinko moni mata ali no yonde na mobisa. Ando oli gosena ki. Ando oli yondo oli nande. Ata kwa vile motivational speaker. Digango tebi aye. Digango te which kind of wife are you? Yandera your highness. Kata digango te kabisa. Nyoni design yoko ko dress lakini. Ano muntu kete timetiko senka yuko arweta. Eyekoro kunana key.com digital. Wana agenda okora. Yanga yanengi yago korera my dress my choice. Yanga tali yare okurigeri muntu. Yango te. Etabi kwanza. Amangana yonya ko minyokani na bisi bya mama, ubona bimoisi bya mangi ko. Ewa. Bantu bonsimbiya bali. Ambia tole. Anya muleviya. Biya tole. Kuya sana. Biya tole. Karibu.
na iwe bono into kiandetire Teba. Biara. Bono kasteng muntu amena nyanjama. Kwa na njenda vuya. Bono message yantabura. Ni ya de angiro boba ya gari baka na tiana jo confirm na ken kiandikire. Ande na emergency uchire Mombasa. Nakina chile ko na maene gose no kolika tukolio go somuntu. Nikiang ndetire iga. Ya na bere igo. Wana nera anyolete message kuri asimu swati ndi mamukeire. Taigwete buya. Nore ndo uchiete nyagitari taigwete buya. Bone kageranga mutebi na yae. Kenda ngo musiomeri. Muruche gari. Ni county nga. Iwe kageranga mutebi na yaya. Kenda ngo ndolero umwana olinto na kutega nesi nga yaya na chenjiri yaya rero itinda iri kenda ngo morore nke wango kiarwarite bona na kikibona ruti ngatiga kulikiriye ko emergency ase nyinjo tali kuna kukwereza na mbe na gakimuka kabeza kambwete na boga kuwikia ekere kira sindikane na bogo ntebi ngana ki morore mutirimbo konye uburuire bwa mwenge ire mutirimboke tochakorora ngana kina kikibona kya mwire kana basi ndiko nyara kwa rambali birengere ya bono intwange mudi ringi ya ntwa bachana ne bwana bono mi bona kyango bobana na kya kwenda igase nje tanga turete nan kwenda ale bona kya untumire message agira bono nchakora na kiga kongo sedelie bosina ya ndale katiaro tindanyamanye lakini ayo ruiraro ninje namo beterereti nande talembe guchakogenda ninje namo tete ngabona ninjuta ketinyi tobole baba ngotige nyomba agayo nye tobole ngende Mombasa ndi korode nyaruka yami utako minyoka atali transport yao ye minyoka ye gukoira na gukoirani amondole bona kuyasa nainde tobo mwango kuna chikino mwanoni karabo moremereri kwa manya nere gusatete gugupima akuguyaro renga igo kwari ko mwaki omupira igo bono karabo moremereri ibone Nyabeta tomo yae Nyabeta no yae Nyabeta no yae Nyabeta no wachani Nyabeta bako ello Nyabeta aye Nyabeta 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 no moyae Nyabeta no moitongo Nyabeta masita mangana Nyabeta Eduka sagi ni manyangi urite eduka. What if aye? Nchoro chara ko koleta. Nyati chitata tai sagi ni. Ado gwera na maega. Enyangi mogo kora na rutuku mango no mwanchi usagi ni permanent. Misike ke ko o choka biya. Iki tu kibiya iba. Akisagi ni ngakietu kire kwani. Iyo basore y'ukwegira Nyabeta buna yaretwa Simule na Ndizi TV kuwatira na muno mubagane okamele park.
Gusii. Riso buna kawaida bune chisemo chons kyomubere nabeko nyora infection nabeko ba infected. Chi infection ni china bachira be virus. Ose kwirinde chi bacteria. Ose no fungal infection. Hii nabo as a medicine nabo toko categorize infections chinchiricho. So as a kwirinde infection as a riso and once as a riso nabera be infected. Kire ya very infected egento muhimu no kumanya kwanza inki kiki kosiri infection na ribono tokobeka kwirinde tokorigeria yogo ribwenete kutumika ama ryoga yara mawa for viral infections togotumia antiviral drugs for bacteria togotumia antibiotics ebintu buna amoxicillin ebintu ebyewon na for fungal togotumia antifungals ewon inere kwene ndatebe na nende oburwire obobonene wa HIV gose AIDS na borbongo ngo affect bore amaiso. Biamana na ndo mancho muri ribona kira okoro kwegena kwane mna no gendrete kwego keke imaso kubate mirobere nsiketo seni kya Ndizi TV na bwo obwansu bwo Gusii nigo charagire chinse sato chiabona magoroba kerongo kwarigania SMS amaya eriyo nkomanye una nara yaya na berekingo kwariganeria asenchera erejo boikiranu omogorobo rero kerongo kwenyoro buna sensemo ya Facebook na bako gendra gotonyoro wetra Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube gotonyoro wetra Ndizi TV News na se website yetu na bako yasomo www.ndizitv.net eriyo togendra gusanga asobwamo teotranyora egatiari ngwariganirete asenchera ereyo bwenge tobete ntobwati mogoko CS majogwe wa masikani na serikali ekogambwa yanya gokunwa egati abamenyi n'ababunge korwe bunge yabo basi korobekana kwe murunganeria chimbwa chimbe cyomo Jumbo South Mogrango omo deputy governor bono bako impeach inki monda akolire monda naire gasi agokora asinyuru gokora ninki moko boria monda korende tumekaribagerio gwikirania magendera se county ya Kisii okwaniro mo women representative Doris Aburi. The leadership of Africa want my services. I am ready and offer myself to be of service to this continent. Omuraiwe kiama kia ODM Raila Odinga kumochia serikali ya Sogoteba nigegendrete guchanda Bakenya. Ayamana mango mwancho murigari banongo kwarganiri onkomanye asenchera ereyo bwikirano eretriane Evelyn Osero oria okoeneki abunach bichaniro gicha wekere asenchera yabene nigakoro kwa Petronira mukere kanongo kwarganyo beko gusanga naintwe goika omwerio ama yaye chinsesa da senchera yo wikirano togo ya chaka bene korwa se county ya Nyamira awaseritkola rero ekegambero gie county ya Nyamira kyabage korwa okonacha akubwatkana nekyo kyabetege kobekwa igoro yorobebe gatie county ya Kisii na bwego county ya Nyamira anene ase omochi okeroka ase ekegambero ekyo kyabage konacha buna orobebo ni goruragendere gotigara buna rwarenge korwa se chinga kyamagega nakera ensemo ebeke gusangiriria ebango awase
igati ensemere ase county ya Nyamira negende ase county ya Kisii nonyana bonigo abamenye ko rwaso mucyo yo keroka baba wesoke na gusanga ebirengerero byabo ko bwatikana no kunachoko asanene bagania omurembe koenekiwa eriyo kwina anena sensemo yobunchurira muri ketko rwase county ya Nyamira Paul Kapokara norboti rwaso bwime bagukwana na Ndizi TV nigo bagendere ko bakure birengerero byabo iguri yo kona chuko kwanyara ko bagoko bwato kuri tukulira mu nekambere kiriya Kenyamira anuna batebebe kimbe kibe muna kiya kabere kare that's good what we need services bantu bara anaba ikoyo abagere abaindi abaoria bama diyo kimbe ega bamanyete okore biasara egati yabo nigo baganire omurembe kunyara ko bagoko nikigwa unenjire yamo yo kwenikibuna omucyo yego keroka no kunyara ko bagoko kina mubagono ikakia mukama gose no ikamo chenu muino gendo ngera tokonye mune ntwa bakachi banyami bakeroka ngo mubagobe asorenge nende no morembe tokorete tutagete mangana manga emebagari ari turatware emebagari ari abantu banyamire tokore biasara Kisii n'abantu ba Kisii nabo tokore biasara Nyamira ndugende tutagete no morembe nende mubagati gobe muno orenge nyina bonigo bago kiri getambukiro omucyo gakeroka kwa municipality asabono batebiro kone chuko nigo kurat kunyara kabogo konya gokinya ogusangerere kwebango egento bigo kerere gokinya municipality ye asabaganire echire yetu kunyara kabogo koroisigwa boikeranu. So tungeomba vile uamuzi umefanyika sasa, mambo ya mvutano itaisha. Hiyo soko ikuwe cemented vizuri, kama ni kuweka cabros ama kuweka lami, na pia wafanyabiashara pale watengenezewe stalls. Mvua ikinyesha unaweza kuweka mali yako vizuri. Kuna vitu zingine zikinyesha zinaharibika. Unaweka mali yako vizuri, unaacha umeifungia vizuri jioni. Ukienda kwa nyumba ukiamka asubuhi unapata bado mali yako iko safe. Wego nigo baganire abarai kunyara ko bakuigwana. Unenjire yemo yo kweni kibuna liberelia abegendere ko bariko basege kabono ime yorogongorwo ndiko nyara ko bari gokenda to Kisii county bagoteba utate kwapiri etware goteba nduna abana abamo nduna abagaba nduna abana abamo nduro mu Gusii kenenge toranye ko bunaga ibinde bisinini ga tigoto cyamo to iguri kodi toji cyamo tokore byasa karoka yitegare kuwa mono omugusii icumi ite mukeri goro kuwa mono na tweta una nduna abagusii kulinda sense mugende bo igaba menya bega nigo barokiriho ogotagokwa kwabo igoro yoko na cyo kwiga kwabago kuna cyo litukeliga lya rero mu cyamo mwensi monyole bigana elimo kirato konya ekiagera intwe twarare no bosuko bana sana ekero county ensinini etari kubwa county yanana igo ntorara buyente kigene kiana chuya nande twa ntorara kivie ntorara ngende kiana nacho twageje gusana omwelio ye nigo baganiri abanyabiasara baiga bagokoro bonchiria secire yiga kwene kibunanko babara mu bunenchire yemera gendre ko bagekoenekia ugokini kwa gwechire yiga samatuko alebosyo ntuna bakachi bakaroka tuli nyali bali abandi bale boge tutu wasira banta bamo nande keroka igere bugata abagere abayikoyo abasigisi kwasi muntu amatomete keroka igabone gege ntokelinga amale metora stua sabe ogende ko bakeroka no ko bekurukare duta tenyo konyakara to nyakare bise keroka kirenga na no bibeto kona ginko report ligeta seni kya ubonjete kya Ndizi TV crossing semechiga chia keroka imeye county iga ya Nyamira njegonguru kwa Polycarp okara Mbiamano mariketo Paul Kapokara se orobot yororikiranu ekiombe ya Joshua Makori niko kigendrete kubwatoka obakonyi gochiase anena barokiwa asenchire yemo yo koeneki abuna abanyorire chinga kinyororo cyo kwegendera na masomo abo ase chiskuru itikolia lero nigo baba gutarira chiskuru au gati abe skuru yoboroso ya musocho comprehensive na bage skuru yoboroso ya mesaria asbaba kubwatoka ibitamba byobochenu egati ebintu binde gochiase abana abanyaruka negetambukero kyabagiye kogokerwa n'abaroki wabo nanene abaroki ab'ekikuru ekyo aseba kambya mono gokyaseke mbekyo nakogania ko bagendere gutwara omoyo yo bugosira abaroki wa diponasanya namanke nigo bomogoko munene asabarokigwa kurwa seskuru ya boroso ya mesaria neriyo boroso ya musocho comprehensive maiga jo kubwatokerwa ebitamba byobochenu gochiasa omwana omunyaroka ebikoroto nabo igo chichati chiogosoma gochiasa bana bake elio kuba oboroso buya asa masomo abo. Jina langu ni Nyamacha
Niko grade ya 8, nasoma katika shule ya Mosocho Comprehensive School. Nashukuru Joseph Nyarende Foundation kwa kutuletea vidoso. My name is Valerie Awor. I appreciate Joshua Makori for giving us parks and remember other schools. Joshua Makori kwa kutuletea vidoso shule yetu, pia ukumbuke shule zingine. Tunamshukuru sana kwa sababu wazazi wetu hawajiwezi, ametusaidia sana. Omunyakerogo bwe skuru y'oboroso ya Mosocho n'abayiboli bande banyara gusanga ebirengerero byabo aho ase boigo banyara kogokera omurobiri yoiga na komotogia omusamari omuya asogosira abana babo konyera abana bande babwata obokongu bagota chance banyorire bikoroto bakobeka umushimigwa twera ne irenga mbuya mona aso moyo bwata omuya iganya sago se nanda endere ko commentera tabane especially bayisidi bagoshare chinyomba cyobo cyano n'abana bande abanene uko saba gwaito nkolinga mware ko bakonya tonyore chinyomba cyobo cyano abana babaito bakonyeke na intubune board katoga endrete ko ruani ebintu binde ntobwate chinidi chebirasi gose birasi bito birebike ntogaseine ko agachegere to accommodate the number of abana bagocha se skuru yetu orumwaga cyagete ntwanya ko barorande era twabarorire nyasaye bwanchire mwachire nande mo tiga gocha makorera abana babaito egere basome egenteke nene ngerina na masomo tutagite ababwatani bekiombe gya Joshua Nyarenji Foundation nigo banyara kwerera eganga yabenene yokubwatuka obokonyi anene guchia saborokigwa eri gusira chisemi twaletera abana baitu shinyaruki bitamba byobocheno sinsi twamunja cyagite twenyorite ngabana bambara nyora bintebi ninde bayibuli bange mbabwati sinsi uchumi ya Kenya gerembe indega sene ko bembe mono most of the parents mba ku access konyora chibese bagule bitamba ibi ninde bagule endagira abana abakuri bono rero twabaletera bitamba ibi ninde biguchiko bakonya abana abatwavuri ntukuro nga absenteeism gwakera Joshua Nyarenji ngambia mono aso kunyora chi school chito cyo boroso kegera abana bambono baguchako bugima mbamanyeti na ntobwate liberera riyo gutatwara chibese cyabayiburi baito bakonyara kwa bakugurira abana aba ibitamba ibyo bocheno omwalimu omonene Jackson Nyakango boigo yogokera omurobiri ywe nigagenderete kubwaterana bujana balimu baye eliyo kwendekyanga aborokigwa bakolire buya asamate mwabo bunewenerete nambaye ya mongo iriniria musimi wa Nyarenji buya mono ase ogotoinyore skuru eye igere nene population ya yere nene ere 1047 now Sebians mwakorega abemo wakora obutambe so that this one we retain school child retention in schools ante tower si chia se skuru yeito ikibwate mechando abana baka absent kera bayikirenga kiri yabo imwango tewa abali mu staff ya nembu ya bakakolega bano bana baitu banyaruka mono bali guchika absent na endo chuinyore abana baitaba mura obakonye na barabuke ntoke keiga no maite challenges chiaba mura giko ripoteria egetaseni kya Ndizi TV ekigyachire nkuma ime na isiko yorogongo rwa Gusii kurubu gatakati bwe bunge ya kitutu cha North erietaria nendipon asanya Miamano morikeito dipona sanyase orobotioru oroikranu togos kabasioni go abaunchorira korase chiro ya nyango seyo toka sewodia basbuge taire mebunge abubasi county ya Kisii beso kiana gokora obochori elio kubachora abateneneri abechinsemo abara chikubatenera senchira yemo yogosukia goseyo kuikirania obokorero bya ase chire yogo kwana chingaki echoni go baba kogokera enchiro obochori obwabo gokoreka nakogania bali baba gochori rwako bwaterana na bana biasara iro kweneke buna ababere bagukinya ebirengo byo bonchoreria ase enseme yo kinga kichingo mo MCB godiyo abaga ko bayenekeria obwagachi bwechipara nabayigo ko basira asimona abaka gokwanira siasa che county ya Kisii anene engana yo kumurusia bisi omokonyi bu mugavana Dr. Robert Munda muri keito Julie Kerbo no roboti urwaso bwagare abanyabiashara korwa ese chiro ya nyangoso egotoke ward ya basi bogetaurio ebunge abo basi county ya Kisii nigo batwara obochori bwabene ase chiro iyo eryo gochora barai au egatiye biroge ebyo binge korwanirwane kerogo kyo muteneneri monene umuteneneri w'abasubati abasai nabo igo abantu babwate oborema uyamono Charles na go support otogambere otherwise chikure kiaba
transparent and fair, yani ntona korakora chinga bunechi. Abo babu nigo banchirana na matokeo ayo ase balieira yogo chikobwaterana n'abachorwa. Aisane kire njira ya mabana kuriye kerokyo bachema. Aisane kire nanjye minto Mr. Chuni atanga na kwaruta na bushango kwa buka sanga ndabamye. Market abakwani wege byayiga. Ije na isane kire munago choroko kwa karu eko na nyangu se yabire chinga kichinyinge. Ande muno chimuna yabaire abantu bamintu bali bachoru. Twitabiro kubuweito. Choru motoro serie chiro na matobe goro toko ngari motorusi segaki. Tankoro kukaratu magende. Magende mu revenue supervisor kugetauri ganyanga. Kitanga ni ntararu koko cheso mu admin. Ndate ko batya abantu banyango sumbu. Ko basabayiga. Bali bagotanga kurwa ngo bapongeza. Tubwatera negasi. Njene bangongo sangiri dosira namo tokonya serikali yetu talibo ururero na manyere ngo bole murubona nyango sonkwara bole gakara twakoreki twanyora abarai abutu bwaterane ase bole murukanya bole tochokanane ikina kitware ko saba mune county we are ready kokoreka asina abantu bacho ururero boigo omo MCA bwe ward Ibrahim Machuki na kwanera okoigorwa kwechiro ya Nyaboterere ase boigo akwanera siasa chie county anene mono chire chigo chia kumorusia obisi omokonyi bumo gavana Omoske Monda tunambe ya monge ngambu ya mono ase director ya market saso ngencho ekera tu abasuguma ngabale toba chori obo magabwa kwa makwamire lero mbaikirania Vale toba choli bubangire ali ya juu utabwati buliani wonde bwenzi nyole mara kanyara nyagokuani ngawe bakora kubangu bole mwabora gambule ga kweli do ikiri kya gaiga munabono ikiri ya Nyaboterere nero ya chagito officially Jumatane yego chenguki ngo 21 mureta matoka ino chingogo cheino chiombe cheino nya ali Nyaboterere no ikira akone ndugege era abeli tukulia Jumatano lime wiki mtu waide tio musaada mtu tungo editoro musaada tuanyobe kirime ogoteba nganguru storo mo deputy governor ekerogo na andi talibiti na tubwate nere omonyene bweita ekiagera igaberege tumna mogongo noyo minto simbarati ese campaign ntumonda antu amomanyete akamobeko obisi nekeria ikango ikiro obisi eba ati embo muntu kwa boya magonga matuka matambe aba Gusii ba wata banga kuja kuruma ono ka kunya kuruma mugaba na atako ntoko mugaba na nda kunya kurumwa alo nyina mutukuta ono tuna ba MCA como rustore magongo arati anje tanje como rustore magongo ani president yao ya gobege to bisi amagendera nya ko banga kuba singi tutate oso ekundi ono gotomukwa yana kuja kusalia magendero na kutokuruwani mote banga yanga toka kuruna moto ko kutokura jibes ingo reporter yegeta seni Ndizi TV Ninche Julie Kerubu. Miamono Julie Kerubase oroboti ororo ikranu nigabaga kakorwase nyomba yo monyari bari baba weso kiari tkolia rero na kogi keria chingwana cha umugavana be county ya Kisii Paul Simbarati achoko mochia gose chichigire chimurengete omo waziri wechisemi Ezekiel Machogu asebaganirie omugavana abega kumusika Machogu chinga kichiboigo nigo bamuganirie omo MCA wodi ya Ichuni Wycliffe Siocha weso kena usaba okwabera ngochiase omo konyi bomu gavana be county ya Kisii Dr. Robert Monda asokobeko muswada bwokugania kumurusi abisi omuriketo Mildred Momanyi nigatwarganiretia mange Habagaka imenya libari masaba nigo basangerekana imeye wadi ya Gesu asoboro bonene na kubetsa chinyimbo inse ase kuikelia okoiranerania kwa enekigwa asa matanga yoko moenya oyo kabeire omo principal okisi polytechnic uchiase omo waziri wechisemi Ezekiel Machogu ase babeka ebirengereri byabo teneni asogoteba omo waziri asikwe asegasilia agokora Tuajaga tobete ntobuati mogoko CS Machogu wa masikani na serikali ekogambwa yanya gokunwa
Nogo ichana omugaka okorogwa Simbarati akora majogu. Majogu na taketa babwataniamo lakini ekawa nekanga. Agie kuangira imwana kyo kuibora naenda kuoboso kwese e public eza abantu bakorera. Bami kontori korera igo. Intu ajamagana iyo. Kwa mogi keiya tigema jogu pe. Abagusii bagateba chaga mwangane mwanchanire matati sonye wangete machogo because of political divide tari gutiga matangaere agiye fora mwenga aho chikumurambira igata gete gutarira machogo bakomo erio 2027 yego chate ngamachogo ure kondwa nakinda korera tamagendero nigo abagakabwo bagania abanyali bali gosikwa anene asibagania omugavana gochia gusaba amabera omwaziri bw'ekisemi nabo igo komosika bunenchereyemo yokorenta Abagusii ase obwamo siko umunyali bali gamenya tero mubazi amo ono tana kurutana murutali ticha lya mugondo inga orudiro mubazi mayaje bono kwanyora tamanganaya tware gogotebiga gavana beka maskania manene ase siesio ito igokororo na komorama iga ose komera otegerera twagike irichimbu chao usiengima anare woja wosabarati ngakigoranje kagunse ogende semaja gwakoro kienchera eyora akonya abantu be county ya Gusii engana yo komorusia bisi omokonyi bo mugavana gwetera ase omoswada obekwa ase bunge ya Kisii nomo MCA we ward ya Ichuni Wycliffe Siocha nigo egendrete gukinya amaberera y'abanyali bali ase kelia bakugikiria na kumugania guchia gusaba amabera guchia se Dr. Monda ase boigo ba muchia egatia ba MCA bande kurwa ase ebunge yo omwana okurugumye mbane oyiro mwese yazojuni olire obetiraba abanyali bali tumukurujaje bakararia ikorongo toitire toto aene mbandeli toke twasimulite tugasimeka ende jikanisa iso akamagoti usaba abagaka usaba no mwagorwa beteteri timo egara nyasa abagako amabera twakwabeirira kidio manyenga abantu manya goitere ko nyomba ime kanga gwati agisegi chake tukubisiko tuboringa jarwira komo. We want to condemn the act of Mbande. He has destroyed his political future and I want to say let them protect the interests of our Nyaribari and let Simbarati know that Nyaribarians are now going to be united come 2027. Ntobwate omunyalibali bali aba MCA baitoka na barubansire gotorwa bagoita abantu baita abanyalibali abanyalibali ngaitoko tamere goje onye gogo imbiki orio itotore komo where next are you coming to nando goero goje nyalibali genda agumotonto aso imobwate yuda intea murage rororo ekero yatigaire bosa como MCA tayo tigamenya motonto into tigatokore gasi abono toganyire 2027 ulipotelea egetaseni kya Ndizi TV ilitaliane Mildred Momanye Miamana Mildred Momanya se robot yororikanu omo women representative we county ya Kisii Doris Aburi ni gonera sensemo ya yabiriga kumbonchia omo governor Simbarati asogote omna tarekirania amagendro kurende nigo agendrete kwebisa asemerubirio MK yo echire obongainaria etaleta magendro asomomenye we county ya Kisii okwana chinga kiecho nigo boigo abeire ga kumochia engana yo kumurusia bisi omokonyi bwo mo governor asekeria na obwo no botumekyo bobebwe nibo na bayigo chingaki na kuburia ba MCA abwo gotumeka libagerio asogekiranya magendro meye county ya Kisii anagako okoba gavana amanyire Abagusii ntobwateri yanda Abagusii ntobwata amabera bono gamanyete gakolera imoko moboli nkiakolire imoko moboli pikakolera na kiruligena nkominyo kigunde nkoitunde NHIF ngo urunde abantu ngo minyo kibali igamanyete nga gakolera igo igago divert attention Abagusii ba minto gavana gago divert attention imomo bolinki akolire mwari kwanja monyigu gavana no ninje na no bosie campaign litukolie chikura yani sorry na no bosi December lakini obosi tali borobu development na no bosi kwana nande ni chianga lakini majorly ngokorande bisima gavana nkona na robosi lakini oreta chigali obeka parota banko gorale para chigali chiagenda gavana obangaina
oba oena na chibagi che sukuru bwebe gasi ayenene bunoko make sure ECD classes sinchia gachire bono ko bamete ngo chikomo boli bari obangaina nagachite 128 kake abantu baminto ibirasi ebinga yibire manyo mukavana ko bangaina ngasi akolire ngia apart from ko bange binte bike biko gwa abantu ebinto bigo saleka ama tukabera tato byasalikire omo deputy governor bono bako impeach inki monda akolire monda naire gasi agokora sinyuru gokora chibese bale kwa CMCA mbure chine chibese chitolika chikokora magenderero mbaba ete chibese boni ga Kisii county impeachment ya monda to bwenerete gukwana gochi monda atabwatie gasi agokora eko mo impeach na benge gali bosa inki moko westelite moko impeach omonto tabwa Tugotigana nayo nigo factory yechae ya Sasini Kipkebe yotoka imeye county ya Nyamira yabake gotwara ritko ria baremi anene riyoko babeka omukia abaremi asibaba gochengera baremi babere bagokoria buya ase kemerie kyo asibaba koiwa ebyewa ao na boigo chi certificate gokwana na bariki no director monene ase factory yo Silas Njibwa kale abaga kuroko bore ocha sabaremi kwenekia bunankorwa bare echae erengia erio koenekia okonyora ekerenko guse okonyora chibesa chire chingia nigo asensemo ya barimi bairali bagerio na koru kubure kwa bocha sekiumbe getene nretekemeri yecha imense ya Kenya KTDA kwenekia bunanko babare obosibore bwabo bwechorera factory eyo barabe bakonia echa yabo amange tigate una twarganira muri kyeto job monkey. Huna enchera moyo kwene kingo sira bare abaremi bekemeriye chae na konyora lige saligia nige kampuni ya Sasini Kipkebe Limited egotoka imeye bunge abarabu county Nyamira barigania omoroberio oreta amo ababwatani ao anene mono abaremi abarai be factory eyo na boigo abarekorwa sebitago byobonendine county ya Nyamira gosanga amo one, thank them for the support they give us, and number two, update them on the progress the company is making, not just in the tea zone but in our other businesses as well, so that they know what we're making in academia, avocado, and coffee. It's a form of interaction with the farmers. We just want to build a very strong loyalty of our farmers to the Sasini brand so that we can be able to continue making money for the shareholders. Ase bairali bagali abene kwa ebiegwa abalemi babete bagokora buya ase okwena na HI gochia se factory eyo na boigo bali babere bakwena na HI botambe kago kwana nabaliki bamangana amajia omu managing director be factory yu Silas Njibwa kale nateba emeroberio emiya babekire ase factory yu nero yenekiri abalemi be factory yu nkonyora bale engeria engia ye bonus ase factory yu etangaine. Because as we speak now, we are paying the farmers the highest price per kilo for the first payment of the agreement at 40 shillings. Boigo nateba nkwena nabale oboyo na maigelio anene mono ase oboremi. Of course, when we make money from our sales, we will also be able to give them a second bonus. Another thing is that the farmers benefit from the inputs. That's the fertilizer that we are able to avail to them, and that has been able to increase their yields, beating our farmers who are very, very, very congratulatory for the services that we offer on the farm on agronomy aspect. Boigomo director yona segeta abalemi kwena na HI engia amato aberene nkoro ilinde bachikonyora ligesa ligia. We are just looking for two leaves and a pan. Top quality green leaf that can be able to give us top quality medicine for our specific buyers. Enseme abalemi mbaira nelimbia mono asobokoreri obuya bakonyora ase factory yo na kubasaba kogenderera boigo nelianga company ya Sasini ya tokoleira maya buna abalemi bakorusia echaisiko kubwa mono tigolie gotoa chisiringi 40 bakorusia transport yeri babogorerie chai kuru ase tole batoa chisiringi 35 nemo
na gusaba baegwe obosibole baire echagwe tania ase factory eyemo ase baroche nagia tigaba tutigire freedom yeito tutware freedom of choice ngaito koba ingitwara ekiyasa abutu agenda na barabombu yabale etige monobori eabaremi freedom of choice uno mojemani oitatewa tigato nyare gutware gento kerige korokwa obosibole bwo omuremi mugeni abaremi bande baone risasini tiga serikali eto obosibole bwa willing buyer willing seller kero montaire chaya ya setagete Yinko reporter ya Ndizi TV kurwase county ya Nyamira Job Maangi Miamana omoriketo Job Mangi asorba terorikiranu korwase county ya Nyamira omuraiwense Dr. William Samoei Ruto niagendrete kwegerera emerobero ya serikali yokorenganera tebrina nigo ebwate ekirenga kyogokonya omwananchi anene abasae okwanira nene igoro omurobero bubwagachwe chinyumba aseri gorirense nigo amochia ensemo yekigambero nabalia bakwamiriria omurobero yonota omurobero orakonye abasae bange abubaresko batabwati mirimo nigaruo kuboria gochiase abachumbe kwenekia bunangwa ngoitabena nabale no muswado yega ekero bachakire koyo kwanera ase ebikaro byabo byebunga niga yakwana chinga kichetaro yaye meye county ya Murang'a. Tuko na vijana 1130 tayari wanafanya katika program ya housing. Alafu unasikia kuna watu wengine ati wanataka kusimamisha hiyo program. Yani vijana 1130 wanafanya kazi saa hii, tuwatoe kazini wakuje wahangaike barabarani, wakuje wamangamange kwa madukani. Sio ni kazi ya bure. So mimi nawauliza wabunge wako hapa leo, katika bunge iko sheria ya housing. Mimi nataka niombe wabunge wa Kenya waende wapitishe hiyo sheria ya housing ili tupange ajira ya hawa vijana waweze kuendelea na program ya housing, ndio Kenya iweze kusonga mbele, kwa sababu hiyo ndio mpinu nchi zingine zimetumia pale nyuma. Sisi tumechelewa kama Kenya and we cannot continue to wait. This is a program that should have been there 30 years ago. We are 30 years behind time. Tunaelewana jameni? Omuraiwe kiama kia ODM Raila Amolo Odinga nigeso kena otabuna nari tayari ase ekirogo kyobunya kirogo ase kiombe kyobomo bwechinse chia Afrika ase keria terina nerwete kegima ase ogokora gusagokora emirimo ase ribagerio niga yakwana ase ensemo yenka yaye chinsemo chia Karen memucho Nairobi magigayo kumirana n'umubalozi ubwekiombe kyo ase barenge boigono yokabeire omurai bwense ya Nigeria oyobaga kumwita na otayona naisaine ase okoira libagalie kirugekyo eriokora orogongo rwa Afrika na kweneke una ruwabeire rugwaka egetambokero anena sensemo ya magendero. A person, man or woman, who has experience, who understand the situation we are in, who comes from a background that can make a difference. So of all these considerations, that I am inclined to accept the challenge. Should the leadership of Africa want my services, I am ready and offer myself to be of service to this continent. And I've asked my friend to continue to be a good ambassador and talk to other people elsewhere. I don't want to say much more than that. And therefore today I want to make it public that I'm ready, yes, to go for Ekamati etenireta mangana yobochenu ase bungenene nigo yaganirie ekiombe gosaba teneneri korase kiombe keria kia National Hospital Insurance Fund NHIF kwene kia bunango bwatoka bare amarieta y'abantu ababwatranire nobo namangana yobokurumya ase kiombe kyobwe chiringi chibilioni emeronkebere ase ebitu emeronketano na bitano bitato asomo waziri wobochenu Susan Kumicha berega kwene kia abuna ebitu ebinke nigo byanyorekanire bikorwa bokoreri nonya tibiraikia ebirenko biria biganire nigo baganire batere na mareta yo nachigosokiwa na abantu abumba chikwimukirwa egetambokero asenchire moyo kurunge ya obokoreri ase sekta yobochenu.
Get the high payout ratio and strengthen surveillance. The confirmation of surgical cases, we suggest the creation of a surgical pin. I think that's what she was trying to suggest. But you ask yourself, you've detected that these are operations which cannot be substantiated, which cannot be, which look suspicious. Why would you go ahead and pay? The payments are deducted from future claims. That is not a payback. That is a payment scheme. And this payment scheme has therefore become attractive to both staff at NHIF to allow facilities there to deal with the pool, because if they don't get to court, they get away with it. If they get caught, they have a pre-authorized payment scheme. And that is why Beirut closed down, because they don't want to pay. Here looks like he hasn't put his notes very well for the purpose of responding to those questions. From where I sit, when this audit report came to my attention, I did ask NHIF to do an internal investigations and provide us the names and institute disciplinary action against the staff who are culpable. We are waiting for some confirmation from investigating agencies so that we can add to that and share a report. So both internally and externally. Magega yemebere y'abantu gotindokorwa se rinani lya shakaola ni gobono oburinkoria bwemebwabere bogokorerwa emebere yo ase amachiwe oburingori bwemebere y'abantu chiminye meronko ebere na kianda arache gosoka ikego chana korengana n'umuringori munene we serikali Dr. Joasen Oduor nigatere buna entunda yende yo gotindokorwa kwemebere yo nigora chake omutienyi ogatato omwako yo. We did what is called management of human remains according to the standards. Yeah, what we are doing actually after doing autopsy, after ensuring that all the evidence are collected, we were doing embalming. Embalming is placing a body in formalin so that now the tissues are fixed. Once they are fixed like that, they cannot deteriorate any further, and we put in the body bag and zip them. And all the bodies are like that, so they cannot even deteriorate any further. So even the fridges are not even required now. Even though we are using them, they are not required. We repair them, they are fine, but they are not required. These are bodies which can even stay out for very, very many years without decomposing any further because of embalming. Currently, we have a project that seeks to establish a reference mitochondrial genome database for the Kenyan population. And for the last 3 years, we've been collecting representative samples from all the ethnic communities or groups in Kenya, from all the geographical regions, which we have managed to do. We've also done sequencing of the mitochondrial genome that is representative of these communities in a bid to develop a reference database that can now be used by the investigators, like the people in government chemists. Abegereri iberi chigokorwa se Orogongo rua Rift Valley kubatana na baria kube county ya Nakuru ni goritkoria rero baba wesokya na gokora ukurobekana kwa murembe kwa mereria ogotabwati wa wokonacha weke gambero amone serikali ya county na boigo ensemo ya banyanyimbo kubwatikana nekinda kiendemero asenyagetari ya Nakuru wo memorial ne serikali ya county ya Nakuru bakora wano munyakerogo bwe kiombekyo kya LSK urusayaro Nakuru enropondo nigo babeka okwamereria kwa basikia bisinene chie county kugani mugabana we county ya Nakuru Susan Kihika kobwatia ogochika wekambero. And this being overseen by the government of our own governor. It pains us to say that when Susan Kihika was elected into office, we knew that she will champion the rule of law, constitutionalism, and she will be a fighter for constitutional freedoms. This was because we associated with Susan as a colleague. We converge here today as members of a profession whose profound contribution
to our country faces an imminent threat of being vanquished. We have seen goons being sent against a peaceful protest that was being done, tear gassed as they walked peacefully to ne chingaki ya serikali ya Kenya kwanza igendrete kwenekia buna ense ya Kenya yabereke waka egetambukiro anena se ubutumeki wechinchira chekerero nigo ababwatani au korwa sorogongo rwa Nyanza babere bawesokia na kwao koboko egetambukirikega asebatebire na nigo kerachiego konya keyima asokoreta amagendro imeyense ya Kenya. And as we all know, the government has actually taken an initiative together with some partners from private sector to establish a device manufacturing factory. I believe this is a step in the right direction. I'll take the example of M-Pesa, which is a homegrown product that has really become a global showcase. We believe that in our own unique way, we'll be able to develop solutions for the differently abled people to be part and parcel of us. They get good support and equal opportunities across the internet. They'll be able to grow and ensure that the persons with disability within the society are fully inclusive. Internet is a resource, and it's a testament to our drive that if we are able to increase capacity of the community to consume, then we only enrich the process. We are drawing the value chain longer. The value chain is still very much available for so many players, and for us to achieve that optimum utilization of the resource that is internet. Abarai bene korwase county ya Uasin Gishu abare Kianda nigo batiani wabene riuchaka korwa bokoreri asebunge ye county ya Uasin Gishu eyamagega yo gotiani wabo koratene na ase egeka gogwatikana no gotaiwana ukukwabete gokoinekiwa aso kwemurungania gogotabwatwa kwerichiko ria iberegore isoto gosetu that gender rule nabo igo okubwatani wakwa abantu bare no borema anigo yairete bikaro gusemero berio yebunge yogo teneniwa asegeka kyo mwakabono aseba bali ababa gotianiwa bali ira yogo cha kubwatrana na baraibande elio korwa obokoreri borobya ase county yo. Ngana na sheria inasema we are supposed to be two representatives in the county assembly, that is a man and a female, and we are happy with Regina and Robert Kiri. Na kwa sababu tuliona haki yetu ilifinywa, lakini kwa sababu koti iliweza kutusaidia. Tulisema njia nyingine ya kuweza kupambana naye ili tupate haki yetu ni kotini. Na tuliweza kuipeleka koti mpaka mwaka moja imeisha tukipambana na kotini. Na leo hii tuko na furaha kubwa sana kwa sababu leo wanaapishwa. Court had said we carry out the first sitting of the county assembly. As you all know aware that we were on recess, and today is the time that we are coming from the recess. And we have sworn in. Ayonaro na kwariganireti SMS ya mayaye chinsaisato asenchera ereyo wikirano ekirongo akirangambia mono manchi murigeria sogendrete gutorigereria korwa balibons bagendrete gutubwati ase chinsemo chimitandao ngo bakirangambia mono nyora sembiro birionsi ya Ndizi TV asensemo ya Facebook na bagotonyaro wetera Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube watonyaro wetera Ndizi TV News boigo na boko ya somo wetera se website yeto www.ndizitv.net erio togendre gusanga ase obwamombia sabari kibaito balitwabwatira na soko ineke mwana wekera senchera iyo wekeranu eretariane Evalino Sero Petronira mukera nero ineke yachibicha neryogi cha wekere nabo igoli da musenera twabwatira na korwa sensemo yebimanyererio kukuganiria oborigereri boro bya semero birionsi nabo igo obutuko borobotereru. Television ya Ndizi TV Vono na bukura ry'ubunchuri bwawo ase television ya Ndizi TV chinga kichindi chonsi elyo wikere abarigeri ya kuruchi county sana na ibire echo kirasorogonko rwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na ibire